Assistant Executive Engineer Amar Chandra Sharma asai chiklemklepin pen bainong cho-enchok. Tekelangjun Large Size Multipurpose Cooperative LAMPS along BOD bangphu kangvai kilik kapado. Prapjin pen Bokajan along ta shopping mall ingpuponpo. Kardom, pini Karbi Anglong Live Midday News along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Assistant Executive Engineer PWD Phuloni Road Subdivision asai hem along pherangke pen kahumri dam ahut asai hem ingkir klaksi thekdam long. Lapen Road Subdivision asai hem binong along ke chainong aroi asonsi mandetlo. Lapuson apor ahut PWD Road Subdivision along achokomar aphan chetongdamsi sai hem langbang aphan karju ahut nangkethandun ateng ke Road Subdivision along klembang bangphli ne do. Bonta asai cheklembang avedet ajok asai hem ta kiru thupo anpinlo. SDO lapen Engineer lasonni arpu ta Omar Chandra Sharma si kedenglo. Bonta ladak Phuloni along kekimchok Road Subdivision asai hem along abangke nangkachihumri avepin pusi nangpachinidun. So asai hem ke PWD asai hem iklo. Quarter aphrang ke. Aphrang ke quarter. Quarter. Non abangke? Non abangke mane ha Howraghat pen manik detlo. Howraghat pen aphrang Howraghat si do laso office. Laso office vandet ma daksi mane office ke bonai iklo. Lasi ahem ta la-an me-o-e. Ahem mukha ta nanglitum theklongpo. Anke staff ta ahut pen vang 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 veve si ke-ong. Ini bang ko-an staff dopo dak? Eta. Staff ke ini bangphli ne si do. Phli ne do. Bangphli angbong pen vang vepin ajok ne si laso hem son cheplang detlo dei. Oh, lasonsi cheplang ik detlo he. To ke las kiba a-charge, engineer a-charge, SDO ta a-charge. Sharma pu alangli amen ke Omar Chandra Sharma pu. Alangli chevang ne chevang ave ne dak? Alangli kevang abangke neli theklong abangke theklongledet pu ateng lang. Patta isi vang iklo he. Lapen ke nanghumri ri pin lang laso office lo. Labangso asai hem along ke sai hem kelang achokomar abang hem ingpudampo, un-an inutvet dodampo, dodam dorlote hem chevangjui titi anchotlo. Athe ladak arpu ketang atum anta asai chevang vangvedet titi ajoklo puta pherangke kahumri dam ahut nangpachinidun. Phuloni pen Birchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Korkanthi constituency keparlo Tekelangjun Large Size Multipurpose LAMPS kelana ponji aphan BOD committee ningkan pho choksi kedamtang Chiti niphai 28 arni adap porphai 9 pen ningkan esek amei padopon. Ningkan esek ameipi along BOD klembang aphan election kepadoji aphansi mei along kacherai pon atengsi adap porphai 9 pen election pangcheng ponlo. Bangso election along kacherap kedo bang 558 angbong pen bang 508 atum pensi bang 33 atum aphan vote jok ponlo. Arni kangsam election tangdet pen ST kerai anghoi along Remsing Rongpi chepahai ponlo. So-arlo apharman kerai tang hini anghoi along Rakhi Tissopi pen Junaki Hansepi atum chepahai ponlo. Lapen anparta abarim LAMPS chairman Amarjit Ingti 390 avote chepalongsi kechengsi angdeng chepalong pon. Lapen Mohen Teron 233, Mongol Sing Tisso 217 avote chepalong pon. Bangso BOD election along Returning Officer Firoz Ingti ahin pen kepatirpi pon along Junior Inspector Manoj Ronghang pen danglok alanglitum a-team lapen LAMPS chunbang Sasangka Nath atum ingsamjin pen bangso election democracy aron ateng pen kepado pon apot Tekelangjun Cooperative LAMPS along kacherap kedo lapen election kachepatedun atum sitame ning kangsam chepaklang pon rintisi kachoro pajir pon. Non kevangji ningkan pho abaha aphan Tekelangjun LAMPS bangso kechari ponji aphan bang 15 BOD pini democratic aron pen election papadosi bang 15 aphan rat shareholder ding vaiklo. Laso ateng pen kadokave pini labangso BOD ke form labangso election along nangchetongdun lake kadokave voters 500 658 do. Lason angbong pen 508 a-voters atum pini labangso election along chepatedunsi la bang 15 aphan non ningkan, non kevangji ningkan pho apharman Tekelangjun LAMPS BOD apharman la bang 15 atum, bang 15 aphan pini democratic aron pensi ingvai pon-iklo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte non malomso dihin amo aphan birta ington pon-ik sinang. Humri dam-iktha, humri dam-iktha. Diphu rongsopi along kechengsi mate non hetjong kangpumi The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers akulat along nanglitum anam kejum pen blanket mate kachium ape, kachinthang ape eri, osomar ape eri, Karbi apindeng, peseleng, pini, pekok lapen kaprek kaprek ape eri kechok avarsai long-ikji. Lapen nanglitum jongsi akulat along kedamji aphan apor duredet pusitame matha-ikri. Bangso akulat along pen kethon kevan avarsai sitame long-ikji. Lasi humri dam-iktha The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers along. Adim lake Diphu Rongkhelan Don Bosco Higher Secondary School adung. Dihin amo aphi puthot birta arjupon theklonang. Apor kachelarbom asonsi rongsopi rongsoso along ta nangchelarbomlo. Lasonthotsi kaprek kaprek arongsopi along ason thedung thedung kenam akulat kedo asonsi Bokajan rongsopi along ta Thedung Shopping Mall ingpuponpo. Rongsopi along shopping mall kebipon ta isi kachingthurang theklo. Lasi non Bokajan rongsopi along sita bangso shopping mall kekim kerangponji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhurya Dhekial Phukan pen Bokajan Municipal Board atum kabor-ipon atengsi non Bokajan supermarket kedobom adim along shopping mall kapamanponji aphan pura ahem kekim kerang asai chengtanglo. Laso shopping mall ahem kekimji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhurya Dhekial Phukan pen nujok somponsi kekim kerang sitame chengponlo. Bonta kopi a shopping mall tong kapamanpon-i bangso aputhak klardak alam longponpelang. Lason thakthak Chiti niphai 15 arni Bokajan Municipal Board angkang Ward number 4 along karlitang Doctor Nivedita Bora chikimo amen pen Nirmal Sai Enclave amen irponsi shopping complex MLA Doctor Numal Momin pen ingpupontanglo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Rongmongve block kaparlo Dolamara Menphangcho arong amekar Sanjay Terang pen Sunil Sangma atum ahem non anta kekim patang pipedet. Karbi Anglong Autonomous Council along BJP atum sorkar charire aphrang Congress atum Council along jakong kedo un ahut Indira Awas Yojana pu a scheme pen keduk keboidet ahemtun atum aphan kapanongpi ahemso non anta patang pipedet. Hemso kekim kapatang pipedet ahemphu Sanjay Terang kachethan ateng ke karlitang Riso Phangcho pen Bidya Sing Ronghang atumsi labangso ahemso kekim kacherap lapen tangka ta 200 an en-etlo. Kechengsi ahut 25,500, adunthu 45,000 endet pen aphi ke tangka ta nangdutle lapen ahem ta nangpatang pipedetlo. Block asor atum sitame labangso asai keklem along adai do. Athe alanglitum neli hem along vang pen ahem tangma tangte ma thang abirta nang-en-e. Nangli men pulo? Neli men Sanjoy Terang. Acha, nangli hem la ningkan ko-an lo kekim tang ke? Laso hem 2016 aningkan pen si pangchenglo. Nana pending aningkan pho lo. Nanta nangpatangte lapen chelangle. Oh, la mane block pen kekhoi atum nang survey ma nang survey ave? Block pen ta vangve. Lasi block atum aphan ta adai dokok asonsi dolo. Athe la block along cherapdun atum an sitame nang survey te der pusi alangtum aphan ta adai do pusi neli hondelo. Acha, ante tangka kadokave ke ulai laplo? Tangka ke tip ulai 18,000 lapen next 45,000 ulailo. Lapen aphi an ke poisa ta nanglutledetlo. Ahem ta nanta nanglangledetlo, chelangledet. Te non nangli pilo pupo laso hem nangpatang nangji pu pu ma? Oh, laso hem nangpatang nangpo pusi choningrilo. Athe nelitum keduk det atum aphan ke sorkar pen nangpi pulote nangpatang pidet si keme pusi pulo. Nelitum keboidet atum aphansi nangkapanongpi ahem pulote nangpatangpi nangji apotlo. Lapen nangpatangpi vek tha puta non kacharibom asorkar atum aphansi choningri pon thuronglo. Halapu Sunil Sangma akorte Songkor Sangma nangkethan dun thu ateng ke ne-ik amensi ahem ke nangkele. Seta alangli akaprek adim piso enkok amat hudaksi doronglo. Non netum ta kedo athai avelo apot ahem abang nangpatangpi nangpo pusi alangli ta kachoningri alamthe chepaklang pon. আচ্ছা, সেইটো ঘৰটো কিমান বছৰ হ'ল বনোৱা? এইটো বনোৱা 2016 মান হৈছে। এইটো ঘৰ বনাওঁতে হ'লেও আদায় কৰি দিয়া নাই আৰু। আচ্ছা, কাৰ নামত আছিলে ঘৰটো? এইটো ককাইৰ নামত আছিলে ঘৰটো। ককাইটো ইয়াৰ পৰা ক'ৰবাত গুচি গ'ল, গুচি গ'ল। তাৰপিছতে আৰু আমি ইয়াতে আছো আৰু এতিয়া ঘৰটোত। এইটো ঘৰতে আছো। আচ্ছা, পইচা চব ওলোৱা হৈ গ'ল নেকি? অ, পইচা চইচা চব ওলোৱা হৈ গ'ল। কণ্ট্ৰেক্টৰ কোন আছিলে? কণ্ট্ৰেক্টৰ ফাংচু বুলি এটা কোৱা আছিলে। আচ্ছা, আচ্ছা। অ। আৰু হেৰি, কি ক'ব এতিয়া, সেই ঘৰটো বনাই দিব লাগিব বুলি ক'বনে, এনে কি কয় আপুনি? অ, এইটো ঘৰটো বনাই দিয়াই ভাল হ'ব বুলি কৈছে। কেলে, আপোনালোকে থাকিবলৈ বেলেগ? বেলেগ আমাৰ থাকিবলৈতো আৰু জেগা, এইটো জেগা চব ভাঙা চিঙা হৈ গৈছে আৰু থাকিবলৈতো জেগা নাই, এনেকুৱা নাই। সেইটো কাৰণে আপোনালোকে সহায় কৰি বনাই দিয়াটোৱে ভাল আছে বুলি কৈছে। Sorkar pen keduk kelak arat atum aphan kapanongpi ahemso aputhak Rongmongve block kaparlo Rongmongve arlok anatthu ta penang an ketangte dopiklang pusi birta ripdunlong. Laso ateng pen langdam pulote block pen thangbak besi keduk kelak arat atum amen pen apharlo chojorsi tangka padam taparetlo. Lapen kachopanglim asaisi klemronglo puta penang an keduk kelak det arat atum pen ning kangsamse alamthe chepaklang pon rinti. Dolamara pen RG Sonongphar, Karbi Anglong Live. Tangte pini Karbi Anglong Live Midday News ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, arni keme.